Ond yn bas i Jordan Williams to Cefn i Walters. Cael ei gael lawr. Y gyfle fyma. Ben Wilson o cyfle i rhaid y Seintiau Newydd ar y blaen. Nath Alaric Jones a Luke Rees ddigon yn yr ail gynnig yn y syth i droed Ben Wilson. Nath yma'n pasio'r bel i ddwyl ar golwr. A Bruce Eisi rwan. Blaen i Shepherd. Shepherd codi fyny tuag at y postyn bella. Humphreys o cyfle i rhaid i Hwlffordd. A fewn llain y munud gyfle Ben Wilson. A Ior Humphreys cael ei ddal rhwng dau feddwl. Fawcett oedd ddim yn cam sefyll gyfle i Dan Hawkins fyna. Le o'i blaen o. Ond Humphreys ar groesiad i mewn i'r cwrs Cosby'r beniad gan Fawcett. Symudiad da, Ior Humphreys ar ôl asgellwr ar groesiad a Fawcett amseru i'r ediad. Ond methu cyfeirio'r bel heibio i'r golwr Nathan Shepherd. Brobl, Letsaws i lwybr Rory Holden. Mae'n gyfle yma i'r Seintiau Newydd. Holden ar ergyd. Yn taro cefn yr hwyd. Amddiffyn llac gan yr ymwelwyr. Mae Rory Holden wedi plannu'r bel na heibio i Luke Rees. Am ei gol gynta yn y gyngrair y tymor yma. Dan Williams, dyn ni'n ôl i Cones, Brobl a lle yng nghanol cae. Brobl ar ergyd yn ffachio heibio postyn neu'r golwr. Bodnam. Symudiad gan Holden, creu lle i Brobl yn sgwar. Brobl. Mae'n ergydio, mae'n ffigio i bei. Un am ddiffynwr, yr ergyd yn taro trawst. Gormod o le lawar unwaith eto i Brobl. Dangos i ddonia, heibio'r am ddiffynwr, yr ergyd, curo'r golwr, thicer o'r trawst. Gwar i Dan Redmond sy'n chwilio am Ben Wilson. Wilson, cyffyrddiad da gan Wilson. Holden, mae'n taro yn ebyn Jones. Davies i Redmond. Holden ar ei droed chwith. Chwilio am Ben Wilson, cyfym yr ail. Yn gwaith da gan Ricky Watts o flaen. Y golwr yn troi hwnna am gig gornel. 2-3 cyfle fyna i'r Seintiau. Dyblu mantais reit ar yr egwyl. Brobl tuag at y postyn pella. Dan Williams ar beniad wedi taro'r postyn. Williams gyda gyfla. O gig gornel Brobl yn dibeniad yn taro postyn chwith y golwr. Dihangfa i dîm Tony Pennock. Cones ar gig gornel. Ar fraich neu fyny unwaith eto tuag at y postyn pella, felly mae'n mynd. Bodnam ar beniad rhydd. Mae'n gefn yr hwyd gan Jordan Williams. Gweitha ymdrechion Luke Rees. Mae'r Seintiau Newydd i dyblu mantais. Mae prif sgoriwr y tîm cartra di rwyd e bedwaredd gol ar y gyngrair y tymor yma. Holden, digon o le gan efo gyda Alaric Jones yn gael lawr. Sotliad gan Wilson, yn cael gafal yn un iawn. Perig dal yno, yr ergyd oedd i mewn, mae'n gwiryddi ar Jordan Williams. Oedd yn cam sefyll, nac oedd mynd ar dyfarnwr cynnarthwyol. Elfen o loc i Williams. Yr ergyd gan Dan Williams, taro Jordan, a heibio Luke Rees y golwr yr athi. Jeffries. I Dan Williams. Basti mewn chwilio am Jordan Williams. Mae bel yn disgyn i Brobl, cyfle am bedwaredd. At yr hawdd i Ryan Brobl. Rwyd o'i gol gyntaf yn y gyngrair y tymor yma. Gyda rhyw 5 munud ar 20 o'r 90 i'w meddill. Mae'n dod ddrwg i waith i'r radar gleision. Walters, camu mewn i ganol cae. Golli'r meddiant, cyfyriad da gan Dan Redmond yr ryddau Ben Wilson yn sgwar. Chwilemi hat-trick mae Jordan Williams, mae Ben Wilson mynd i hun. A Williams, rhwydo i hat-trick. Gyddau ymysodwr yn cyfuno am ddiffyn Hwlffordd ym Hopman. Jordan Williams a Gwen fawr yn ei wyneb. Di rhwydo un arall.